I tino eke panuku ngā kaiwaiata me ngā rōpū waiata Māori i te hui i whakawhiwhia ai ngā tohu tūī inapō. I haere a Te Ōkiwa McLean ki taua hui nui taioreore, nui kōrikoriko inapō. Anei rā tana whakarāpopoto i te hunga i toa. Nā te ahurea Māori me ngā kaiwaiata Māori te pō whakanui i wāwāhi. Ā, nā te rōpū waiata haruru Māori nā Alien Weaponry te taonga mō te rōpū rakaraka o te tau. Whakarongo mai ki te tangi o ngā pū i runga i te taumata a Pukehinahina! Awesome to be recognised as one of New Zealand's top Māori artists, you know. Ko te pēne o 660 ngā tino o te pō. E rima rawa ngā taonga i whakahokia ai e rātou ki te kāinga. Ko te rīkoata mārakerake o te tau te taonga matua mō te waiata rongonui a Don't Give It Up. Really celebrate a good year because we don't get often get a chance to wind down and really reflect so um yeah night of celebrations man. Me te whakahau a 660 ki ā rātou apataki. Be ready for February 23rd Western Springs man and uh new material new music coming out we go to Toronto on uh in a week and a half to record new music so it's all go man in the 660 world. Tū ana te haka a Tānerore hei whakamānawa i te kaipuoro taketake toa, ko te tama a Apanui Ringamutu. Uh, good man, humbled. I never know what to expect at these things. I, I come, um, actually I come expecting nothing. Ā, hei te tau hou puta ai tana kōpae hou, e hāngai ana ki ngā take tōrangapū. It's called Holy Colony Burning Acres. Um, very political. Um, it's a real early roots, um, old school rootsy album. Piki tūranga ana te uri o Ngāi Tai me Kāi Tahu, nā Marlon Williams te kōpae toa o te tau, me ana kōrero taunaki atu i Ūropi. Album of the year, it's a really, really special award to win. I'm really uh, very proud of this one. Yeah, give it up for Sons of Zion! Whakawhiwhia ana te taonga kaipuoro taketake ki ngā uri o Rātana, he hōnore tēnei inā kua ekea tō rātou tuangahurutanga. The previous 10 years to that, this is our 11th year together, so everyone who's been um, yeah, on the mad tautoko for us, we really appreciate each and every one of you. Katoa katoa e ngangahu ana te kite i hau ngā rongo o ngā kaipuoro Māori huri i te kaupapa. Te Okiwa McLean, Te Karere.